Hola, muy buenas roleros, aquí estamos con el capítulo número 2 de ELEX y bueno, pues vamos a continuar donde lo dejamos. Antes de nada, de empezar, quiero hacer una corrección que hice, una corrección de una cosa que dije en el primer capítulo y os dije que los de Piranha habían hecho, desarrolladores de la saga tanto de Gothic como de Raizen y también había dicho de Arcania. Pero he estado mirando y por lo visto no. Arcania lo desarrolló otro otra desarrolladora, otra empresa que se llama Spellbound, me pareció ver. Y no sé por qué, pues pensaba que Arcania pertenecía al universo de Gothic y que por lo cual pues lo habían hecho los de Piranha, pero al parecer no. Así que quiero dejar ahí esa corrección que para que luego pues no digáis, pero ¿qué dice este tío? Que Arcania no es de Gothic, que ni siquiera pertenece a esa saga. Y os juro que lo pensaba, que pensaba que era como una cuarta parte que le habían cambiado el nombre. Así que nada, una vez dicho eso, pues lo dicho. Nos quedamos aquí en la entrada de la ciudad de los Berserker, que creo que se llamaba Goliet o Goliat o algo así. Vamos a mirar en el mapa a ver si me lo pone. Pues no me lo pone, tío. El nombre de la ciudad. Bueno, me lo pone en el teleport. Sí, Goliet. Vale, así que bueno, en principio pues lo que vamos a hacer es que nos vamos a meter en esta ciudad, hablaremos con algunos NPCs, puede que hagamos alguna misión referente a los Berserker, básicamente para pertrecharnos un poquito mejor, poder ponernos alguna armadura un poquito mejor para cuando podamos ir a la ciudad de los clérigos, pues no ir prácticamente en pelotas, que es como vamos ahora mismo. Aparte que, si os soy sincero, ahora mismo, o sea, no tengo ni idea de dónde está la ciudad de los clérigos. Y creo que dentro de la ciudad de los Berserkers, si no mal recuerdo, nos dan información de dónde está la ciudad de los Berserkers. Así que bueno, dicho esto, vamos a seguir. Por cierto, cuando iba a empezar a grabar el gameplay, se me ha acercado antes de que le diese al botón de grabar un NPC preguntando por un personaje que si lo conocíamos o lo habíamos visto, que por lo visto lo estaba buscando. Así que básicamente se nos habrá activado una misión secundaria. En el caso de que encontremos a ese personaje, pues tendremos la opción, pues supongo que o de volver a ver de buscar a este personaje que me ha venido a hablar, que creo que es el que va por ahí al fondo o ha tirado por aquí andando, y decirle, oye, pues lo hemos encontrado, está en este sitio, o vete a saber, ¿sabes? Así que nada, vamos a entrar. All right, you can stop there. In the name of the Hooded Crows, and with the power invested in me by the warlords of Goliet, I hereby challenge you to state who you are and what you want. You should know that Goliet is eternally vigilant in its search for Albs. Do I look like an Alb? Well, Albs are normally pasty white, but I've heard some of them are painting themselves to look normal just so they can come in here and cause trouble. All right. You can go in, but all weapons must remain sheathed. Start anything, and a paladin will turn you to ash faster than you can say, I wish that Duras guy hadn't sent me here. Oh, and don't steal anything, or flash technology around. I don't expect any more or less from you. Understood. Good. Then I welcome you in the name of the Berserkers. Who are the Hooded Crows? We are the warrior clan of the Berserkers. Our warlord Ragnar, proven in battle, worthy defender of Goliet, leads us as we stand to defend our cause from all who would oppose it, from within or without. We stand as guardians for fairness and justice, equality and order. All who wish to join the Berserkers must answer to Ragnar. Who's Ragnar? How can you not have heard of him? Ragnar the Fierce? Ragnar, son of Bajar? He is the highest warlord here in Goliet. Literally, he lives up there in the ruins from the old world. La verdad es que es un poco estúpido preguntarle quién está hablando aquí cuando nos lo acaba de decir básicamente que es Ragnar. It sounds like you're expecting trouble.
Outlaws, clerics, and now the Albs starting wars, and that's before we talk about mutants. Where have you been if you don't think there's trouble in the world? But don't worry, you'll be safe here. No Albs getting past me. Is there somewhere I can stay in Goliath? Maybe, down by the tavern or with the cultivators. Try the lower quarter. There's room there for honest men. Pay your way, or work for your stay, and you'll be welcome. We are the protectors of Magalan. We welcome all free people here. So, what can I do to earn my stay? Can you handle a weapon? Yes. Then you'll find work. We're short of people since the attacks began. This place doesn't sound too safe. Where is? With the Albs looking to tear down this whole world. You're short of people? Everyone's lost people to the Albs. Workers, cultivators, warriors. They're all looking for more hands. You'll need to earn your place. But there are tasks for all hands. And the shards to pay for them. You use shards as money? What else are you going to use? Everyone uses ELEX as money. And don't start on with trying to barter your way with raptor shit. You'll need ELEX or decent old world scrap if you want to make a deal. I have to get going. Vale, pues vamos a meternos dentro. Vamos a hacer un guardado automático. Lo único que ahora lo que voy a hacer es darle otra vez porque quiero saber si se me genera un guardado automático, o sea, un guardado rápido cada vez que le doy el F5 o si se sobreescribe, que es que esto es lo que no me acuerdo. Así que le damos y nos vamos a cargar partida. Y si no se sobreescribe, qué putada, macho. Vale, me voy a tener que meter porque si no quiero que se me llene esto de guardados rápidos, voy a tener que meterme cada vez por 3 en el menú para guardar. Eso es un punto a desfavor del juego. Vale, pues vamos a darnos una vuelta. Vamos a ver si recordamos un poquito quiénes son los personajes que nos pueden dar misiones. En cuestión de... Why are you messing with technology? Tenemos 268 créditos, le voy a llamar por no llamarle ELEX. Me parece un poco incómodo de nombrar. Vale. Vamos a ver. Entrar aquí dentro. Y vamos a ver con esta misma. A ver qué nos dice. Another incomer. Are you here to trade, fight, or just add another mouth to the masses? Because unless we get help, I don't know how we're going to keep feeding the people we've already got here. They are supposed to be able to conjure stuff up with their magic, but can they do that with supplies? Can they magic up the food we need? No, they can't. Magic up supplies? Mana, spells, magic it up, whatever you want to call it. Work here might be quite hard, physical labor, but it's supposed to be balanced out with magic. But where is the help that I need? But then, what does magic do for me when I'm hungry? In any case, I won't let myself be deceived. Even if our magic can protect us from what is out there, it is no replacement for a full stomach. What do you have to trade? You can take a look at our stock. The selection is more limited than I'd like, but it's what we have. Of course, if we weren't besieged by outlaws, albs, and we're still pen-pushing bureaucrats, I could offer you more. Are things really that bad in Goliath? That depends who you ask. I'm sure there are some who don't notice how hard it is for everyone at the bottom of the pile. It sounds like you have a problem. Oh, I wish it was only one. But let's start with the Ison clan, promising me regular deliveries from the Valley of the Damned.
and then failing to get them for me. It's time Master Thorald returned from his retreat to put this right. But like everyone else, it seems like he has plans greater than, say, making sure everyone gets fed. If we don't get that food, we'll be living on hope and fresh air. Then, why should you care if our warlords don't? Can I help? You? Well, I'm not one to turn down that sort of offer. My only motive is to keep people fed. If I'm going to achieve that, I need someone to talk to Angrim. I need someone to persuade him how serious the situation is. These warriors seem to think that fighting is the only thing that matters. But let's see them try fighting when they've not eaten for a week. Can you tell Angrim that's how bad it is? That if we don't start getting boxes of supplies, then the only thing he'll have to eat is boxes. Where can I find this Master Thorald? The Pilgrim has been gone for so long, I'm not sure anyone knows where he is. He announced that he needed to go into retreat for some higher purpose, and that was it. He left. All we know is that his leaving had something to do with ELEX and mana. But what exactly? I don't think anyone knows. It sounds like these supply problems are getting you down. No guards for escorting the supplies here or to distribute them afterwards. Outlaws and clerics stealing some of what we do send. Yes, it's not just you. I had my armor stolen by an outlaw. Outlaws. The one thing you can trust them to do is to steal things. And you know where they take the things they've stolen? Well, if they're true outlaws, there is only one place they'll take them. Straight to Tavar and a share of the profit. Interesting to know. I will speak to Angrim for you. Thank you. My hunters are doing their best, but we can't get by without those food supplies from the valley. Can we trade? Look around. Tell me what you need. Vale, vamos a ver tema de armadura. No es mucho, pero bueno, nos da más uno de armadura, que menos es nada. Vale 190 créditos. Vamos a pillarlo. Vamos a ver si vendemos. Venderemos el tabaco y eso. Esto es un trofeo, como tal no nos vale ni siquiera para craftearnos cosas, así que vendemos esto. Chatarra electrónica, componentes electrónicos, puedo aprender a usarlos, pagar a alguien para que saque algo de ellos o venderlos sin más. Esto que es materia prima que sirve para craftearme cosas, de momento no lo voy a vender, porque luego nos puede servir. Esto también es materia prima. Útil para quienes tienen habilidad de fabricación. Informe de misión. Esto luego lo podemos leer. Esto tampoco lo vamos a vender. Esto lo vendemos. Vendemos esto. Esto también. Y esto. Y esto. Esto también.
Esto miraremos a ver si lo podemos abrir. Y si no, lo vendemos. Esto también. Y esto. Y esto, pues mira, vamos a conseguir... Vamos a venderlo todo y conseguimos 255 créditos. Y poco más, porque los demás... Sí. Porque por lo demás... Lo quiero guardar por si acaso. Esto no lo podemos coger porque si no sería robar y dormir. Voy a guardar. Creo que dormir en la cama, aunque no sea nuestra, creo que no da problemas. Sí. Guardamos la partida. Y vamos a dormir. Dormir hasta mañana, hasta mediodía, hasta la tarde siguiente. Hasta el mediodía. Creo que con esto regeneramos vida, creo. Sin tener que gastar recursos. Sí, regeneramos vida. Y así no tenemos que gastar recursos de curas y tal, que eso luego nos sirve mucho. Vale. Tenemos una misión activa. Vale. Misiones principales, contacto y algunos bombarderos de los salvos en la zona. Me podrían venir bien o me podrían llevar a Sakor. Puedo conseguir equipamiento e información en Goliath o encontrar a los salvos. Pero si encuentro a los salvos, podrían tener que enfrentarme a ellos. Que no va a ser el caso porque si no, vamos a tener problemas. Parece que el berserker Duras no me reconoce y quiere ayudar a la gente. Necesito ayuda y él podría ser un buen apoyo. Esto sería para poder tener acompañantes para que nos ayuden en los combates. O reparar a este que necesitaría suministros. Dan suministros de comida. Márcamelo en el mapa. The mechs that went into a vessel are pretty Y much nos tenemos killed. por ahí. Joder, macho. Tengo que mirar si puedo... Mira, aquí puedo tocar la dificultad si veo que se me hace muy tedioso. Asignación de teclas. Esquivar aquí. Vamos a meter este porque es que si no, tío, espero que con esto desactivemos lo del tartos peces porque es que ya has visto, es que es muy tedioso. Es muy tedioso, o sea, estar andando y que el juego te detecte solo lo de... Pues lo va a seguir haciendo, tío. A ver si hay alguna manera... Jugabilidad, subtítulos, radar, tutorial, nivel enemigo, registro de eventos... Aquí no... Opciones... Esto. Así ya no lo hace. Es un auténtico coñazo, tío. Pero un auténtico coñazo. Porque lo que digo es como que está muy sensible. Pan mohoso.
Esto creo que serviría para hacer venenos. Esto juego es un chino farmer de recolectar el síndrome de Diógenes. Vale, a ver, tenemos el objetivo que es para allá, así que vamos a ir. So, and what is your crime? Que yo sepa nada. What? I am Warlord Ragnar, patron of this berserker settlement, while Master Thorold is on pilgrimage. Anyone who commits a crime must answer to me. Emissaries from the other communities also have to speak to me first. So, are you an emissary? Why are you here? Speak. Vale, 3. Bueno, 4 contestaciones. Obviamente esta no me voy a ir tampoco aquí de flipaillo. No le voy a decir tampoco soy un desertor de los albos, porque en principio el lore del juego es mentira, nos han traicionado y en principio el personaje en inicio se sigue sintiendo albo, ¿sabes? Y de hecho en principio, aunque luego sabemos que irá cambiando el objetivo del juego, pero el objetivo principal del personaje nada más empezar es querer volver a ir a de donde es. En realidad no soy de Edan. Edan es que ahora mismo no me acuerdo, macho. Si es el planeta... No, porque el planeta creo que se llama Magalán. Y esto no me acuerdo. Voy a decir que no soy nadie. I am nobody. Oh, well. You have guts enough to simply stroll in here. So either you are crazy, damn brave, or simply foolish. So you had better think very carefully about your next answer. Again, what exactly do you want here? I'm looking for work. You can prove yourself by helping the people of Edan. There is more than enough work to go around. So if you want to be tolerated here, you must follow my rules. These rules are very simple. If you harm the Berserker community, you will pay. If you serve the community, you will receive fair compensation for it. I hope we understand one another, because if not, you will have to answer to me. Is that clear? You're the boss. Yes, correct. The quicker you understand that, the better for you. Heed my advice, and you will find the Berserkers to be good hosts. Is there anything else? Do you think the Berserkers can stop the Alps from conquering Edan? The Berserkers raised Edan from wasteland to forest. This is our home, and we will hold it. I heard you had taken heavy losses. War takes its toll. The clerics fought us, the outlaws have raided us, and now we must face the elves. But the Berserkers' roots run deep into the ground here. And we have something to fight for. With magic, with self-belief and hard steel, we have returned as many dead elves to Zakor as they have left Berserkers dead and dying here. Cormag, Angrim, and myself will see the Berserkers stand firm. Talk to Angrim if you want to know more. Con el tío que tenemos que hablar ahora mismo. Where can I find Angrim? Look for him in the Warriors' Quarter, near the Mana Shrine. Where is the warrior quarter? That would be near the Mana Shrine. If you wish to find something... Hostia, lo paso sin querer, macho. Me cago en la leche. Master Thorold. What kind of man is he? Thorold is not here at the moment. The warlords are in charge of the day-to-day running.
though all owe their allegiance to him, the Pilgrim. He has taken it upon himself to go into retreat, to seek the answers we need for Edan to survive. His knowledge of magic is superior to anyone's. If there is any person capable of solving the problems we face, it is the Pilgrim. Let's assume I help you out. Yes? What kind of special tasks would you have for me? Special tasks? Why would you figure that I need someone who can do more than just the usual? Because I see what's going on here. Is it that obvious that we have some problems here in Goliath? Yes, it's apparent. I have to admit I underestimated you. At least you're observant. But it also takes guts to confront me. So you really want to help us out? Yes. There are many things to be done. Our people are dedicated, but we still have supply shortages. Food, medicine, machine parts, and other equipment. There are too few cultivators in the fields. Speak to the people here, and they can tell you where your skills are best used. Earn their trust, and you may earn mine. And if you're planning to join us, then I will have a very special task for you. A lot of people come to me, looking to join us, to climb the ranks. You look like you have ambition. If you earn my trust, you'll go far here. De momento no vamos a hablar más con él porque tampoco quiero... A ver, va a ser un juego que, como veis, va a tener bastante texto, no deja de ser un juego de rol. Y vamos a tener muchas conversaciones y va a haber ratos que vamos a estar bastante tiempo quietos. Pero tampoco quiero alargarlo más de lo debido porque sé que si no os va a resultar un poco aburrido. A ver, vamos a mirar el mapa porque ahora tenemos dos opciones, Sinda and Grim. Esta es a la que queremos, la dorada, Sindan, ahora mismo. Tendría que mirar qué misión exactamente es la de Sandy. Vamos a correr un poquito. Y aparte que tampoco quiero profundizar mucho aquí en la ciudad de Goliath y con los Berserker, porque ya digo que en principio, quizás que por lo que sea, termine cambiando de opinión. Mi idea es unirme a los clérigos, porque me interesa... Hey, Bueno, did you know there were some weapons brought back here to Goliath? Energy weapons taken from the clerics? I'd be interested in getting a look at them, if you know how I could get a chance to do that. Be careful. You know I could get you exiled for even asking about that. Yes, of course. Sorry, I didn't mean it like that. Listen, what I need is some help. Let's be straight. You recently tracked down a pair of cleric weapons, didn't you? Is that an accusation? This is a small town with lots of big mouths. There aren't really that many secrets. So, have you given those weapons over to the pit? Or do you still have them? I know some people who would be happy to pay for them. The Berserkers don't want them. The clerics do. Are you some sort of traitor? Me? No, I'm no traitor. I just know some interested parties who would like to get hold of those weapons. I'm sure they would be grateful for your help. You'd be making some useful friends. Friends? You mean you're a cleric, or you know someone who is. That sort of accusation can get someone killed, so don't go shouting that at me. I'm no use to you dead. Besides, you can do with a friend, and the shards they bring. a ver...
Tengo un arma, pero mi intención era quedármela para en cuanto tenga las habilidades suficientes poder utilizarla. Pero no sé si a lo mejor este sería mi conducto a poder hacerme con la facción de los clérigos. De momento, mira, vamos a preguntarle cuánto nos daría por ellas. Y si así a lo mejor abrimos la rama para poder acercarnos más a los clérigos, a lo mejor me puede salir beneficioso el asunto. What will you pay me for them? Of course, of course. I can offer you ELEX if you give them to me. That would only be fair. And should you wish to learn more about technology, I could point you to where answers can be found. I'll sell the weapons to you. Sell? No, think of this as a finder's fee. I'll make sure these get back to the right place. Vale, nos han dado 300 fragmentos, bastante bien, porque ahora ya con eso tenemos 679, que por cierto, pantalones de trabajador, esto lo tenemos equipado, ¿no? Quitar equipo, vale. Tenemos puesto, vamos a poner esta capucha que nos da más uno de armadura. Y con esto ya podríamos irnos, con este dinerito, podríamos irnos planteando el poder comprarnos una pechera o algo. De momento de los berserker hasta que pudiésemos, pues lo que os digo, ya empezar a hacernos con las armaduras de los clérigos, que aparte luego podemos acceder a los poderes de como mentales o psiónicos de los clérigos. A ver, quería colocarme el micro para poder apoyarme mejor el brazo. Espero que se me siga escuchando bien, porque no tengo mucho espacio aquí en la mesa. Y bueno, creo que se me escucha bien. Espero que se me escuche bien, ¿no? Vamos a seguir para adelante. Vale, estamos llegando, estamos llegando. ¿Es este hombre? No, está dentro de la casa. No. Aquí estás, señorita. Another one? I swear, if security had been this lax in the days of Eric Eisenfaust, we'd all be clerics. What are you seeking here, stranger? Safety? A new start? Meaning? All those things can be offered to those who accept our laws. Who are you? My name is Angram. It is my duty, along with the other warlords, to ensure the laws are kept and the Berserker way preserved. We offer protection to those from outside who understand that Edan is working to help Magalan. Stick to the laws, respect our ways, and you will find Goliath welcoming. Break the laws, show contempt, and punishment will follow. You will have a fair chance here if you understand that. Cinda sent me. Cinda? Is there another problem with food supplies? She hasn't received the resupply she needs, and nobody seems to know when she will. Didn't Jorah sort this out? Or has his failure to fix things become my problem? What does Jorah have to do with this? Jorah was supposed to have sorted this out. Once more, it comes back to me to resolve this directly. Then, there won't be any more escorts for the deliveries. The last group I sent were killed by a troll. We haven't more men to lose that way. A troll killed your men? Good men. I've fought beside some of them. Being eaten alive was not the fate they deserved. I'll not send more men to their deaths. We have scant enough as it is. Cinda will have to deal with this problem herself. Tell her it is time she called on one of the other clans for help. The Ison clan will no longer risk lives for fish and meat. Pues vaya, ¿no?
Vale, a ver. What are you doing with that damn technology? Vale, libre como un pájaro, estoy bajo la amenaza casi todo el mundo, de los salvos, en cualquier pertenencia al pueblo libre que descubra mi verdadero pasado. Hasta las criaturas me quieren ver muerto. No llegaré lejos si voy solo. Necesito el respaldo de una facción, ya sea los berserkers, los clérigos o los proscritos. Aliados naturales, el señor de la guerra Ragnar se ha enterado de varios problemas en Goliath. Si quiero conseguir fragmentos o unirme a los berserkers, ayudarle a tenerlo todo bajo control será una buena forma de lograrlo. Proveedores desaparecidos. Los hombres de Angrim, que se suponía que tenían que entregar la comida a Sinda, están muertos. Debería darle las malas noticias. Vale, vamos a marcar esto. Ya nos vamos a hablar con Sinda y ya de paso miramos a ver si tiene alguna otra armadura que nos pueda servir para ir un poco mejor equipados. Aparte que tengo que mirar a ver qué me puede enseñar esa muchacha para ir mejorando mis habilidades. That's more of a reason. If we keep ¿Pero qué me pasa? ¿Puede ser? No me pasa. La verdad es que la barra de estamina me molaría que hubiese estado más abajo para tener una mayor visual de cuánta estamina estoy gastando al correr, porque muchas veces, si os dais cuenta, tengo que estar mirando un poco arriba a la izquierda, que es donde está la barra de la estamina. Vamos a ver con esta mujer. I spoke to Angrim. Oh, great, thank you. Someone who is prepared to do something. When will the deliveries come? They won't. The men Angrim sent to the valley are dead. And is he going to send more? No, wait. Let me guess. We don't have warriors to spare chasing farmers. How does he expect me to get supplies if he can't? He's got a host of warriors he can assign. I'm one person behind a counter. Is Angrim the only person you can ask? He's in charge of the Ison clan, and the Ison clan are in charge of escorting my supplies. But you're right. Maybe it's time to speak to one of the other clans. If the Ison clan won't help, one of the others will have to. Would you speak to Ragnar, warlord of the Hooded Crows? Or Cormag of the Hammer clan? I'll have to hope that one of them can understand why this is so important. Vamos a primero negociar. Look around. Tell me what you need. Vamos a ver, en cuestión de armaduras no tienes nada, compañero. Pues qué cagada. Esto no lo puedo utilizar porque me falta fuerza y aún así daño 23. Esto hace daño 30. Y la arma que tengo yo ahora mismo equipada no sé si hace daño 30 o qué. ¿Esto qué es? Lo que he comprado o lo que he vendido, entiendo. Vale, vamos a hablar otra vez con esta mujer. Voy a decir que me instruya. ¿Alguien que me puede instruir? Dice, aquí puedes gastar tus puntos de aprendizaje y aprender nuevas habilidades, pero solo si tus atributos son lo bastante altos, ¿vale? Puntos de atributo. Otorga 10 puntos de atributo al instante. Esto sería para poder aumentarlo del tema de la fuerza y tal. Cazador con experiencia. Recibes más experiencia cuando experiencia por los enemigos que matas. Pero no puedo porque me falta inteligencia. Que fíjate todo lo que me necesito de inteligencia. Ingenio. La Virgen. Ratón de biblioteca, que no puedo. Practicante, recibes más experiencia por completar misiones, que tampoco puedo. Relatador, vamos, que no puedo nada, ni siquiera puntos de atributo. Pues nada, pues me dan por saco entonces. Esta mujer no me puede enseñar absolutamente nada.
Vale, hemos terminado con esta misión. Vamos a ver qué otras misiones tenemos. Un nuevo trato. Sinda querrá que haga un nuevo trato con Korkmag o Ragnar para garantizar que se efectúen las entregas. Marcamos esta misión. Y tenemos que hablar con dos personas, o con Ragnar o con otro personaje, no me acuerdo cómo se llama. Lo que sí que le falta al juego este es algún tipo de montura, porque ya veréis que las distancias son largas, porque el mapa la verdad es que está bastante bien, no es nada pequeño. Someone has to do something. A ver si puedo aquí cocinar algo. Sí, vamos a hacer la carne. Las hacemos todas. Que esto nos dará un poquito de salud. Vamos a subir por aquí. Duras, que no sé si me puede enseñar algo, a ver. So, you decided to stick around. Well, I've been given a job by a warlord Ragnar that I think might suit you, if you want to stay around for longer. Listen, I'm not sure if I want to stay. Well, the task I have on offer should profit you, and though it's not the best way to sell our community to you, it should demonstrate that we're open about things here. You see, there was a murder committed just outside Goliath a few months ago. A rather dedicated berserker named Askor was killed. There's been an investigation, but no definitive answers as to why he was killed. So, Ragnar wants me to follow up and find the murderer. And what can I do? Well, I'm having trouble getting answers from people. Maybe an outsider will have more success getting them to open up. Would you talk to the suspects and see what they have to say? And you think I can find the killer? You're a stranger here. That means you might see things I won't. What kind of logic is that? To be honest, I think this is a dead-end job. But Ragnar, against all the evidence, seems to think it was a berserker that killed Askor, and he wants answers. Me, I think it's a wild goose chase. None of Ragnar's questioning has thrown up any proof a berserker was involved in this, so chances are it was an alb, an outlaw, or a reaver. But if a warlord has an itch to scratch, then that means we have to go and scratch it. So, let's cross all these suspects off the list and give them some closure. Is this why you brought me to Goliath? To do your dirty work? I brought you to Goliath to give you a chance. And this is a way to earn it by getting a warlord on your side. Does Ragnar think a berserker murdered Askor? Askor was killed with a sword, and there aren't too many people who use swords outside of Idan. But if Ragnar's right, then there must be someone who was outside the walls at the time of the crime. So, Ragnar drew up a list of 5 suspects. No idea why these 5 exactly, but Ragnar will have his reasons. Tell me about the victim. His name was Askor. He was a warrior, newly promoted from cultivator. Ragnar had high hopes for him, but Askor wasn't popular. He went missing around Mana's Eve 3 months ago. No one knew where he'd gone, and it wasn't like he had many shards to up and disappear with. Then one of Ragnar's patrols found Askor's body rotten up in the forest. It looks like he was stabbed several times with a sword. Whoever did it was strong enough to overcome him, but clumsy. They didn't find anything on Askor to point to who might be the murderer. Es
que no me quiero involucrar mucho. Bueno, me quiero poner a hacer muchas misiones porque ya os digo que en cuanto pueda quiero salir de aquí. A ver. Welcome, incomer. I hope you are being treated well. Goliath has always opened its doors to those who need shelter. But these are hard times, and war grows suspicions. As for me, I think the free people should work together in this war with the elves. Will I have trouble here? It will mostly be talk. People gossip about incomers. If you want the people here to trust you, then help them. Once they do, they will open their doors to you. You will have a place to stay. A chance to become one of us. And they will likely reward you for your trouble. We Berserkers believe in second chances. It's your choice whether you take that chance or not. Cinda needs your help. More trouble with the supplies? What can I do to help? She needs people to collect the food deliveries. I thought Angram had sent men to do that. The men he sent are dead. They were attacked by a troll. And more will die if our men aren't fed. Still, if Angram is worried about sending men, then there must be a real danger. I will send men to help Cinda. But if they're to go out there, then I want to improve their odds of survival. We recently captured some movement detectors from the clerics. They're being stored in the pit, ready for the ELEX to be taken out of them. Get me one of those movement detectors, and I will give Cinda the help she wants. Isn't taking technology from the pit against the law? Sometimes, laws must be broken for problems to be fixed. Get me that detector, and I will help Cinda. Those are my terms. How do I get past the pit guard? It's not for me to encourage the use of technology. But you could use those jump jets of yours to go over the wall and drop down into the gully from above. You'll have to scout it out to find the safest route. That would be a safer and more acceptable route than harming the guard. I'm sure someone as resourceful as you can figure something out that avoids bloodshed. Teach me something. Sure. Ponemos a distancia. Ay, por Dios. Este sí tiene habilidades que me interesarían. Hasta granadas, tío. Aquí hay mucho corrupto, con estos personajes y esta misión, cuando yo jugué, no me las hice porque reconozco que fui muy directo a las misiones principales, digamos, de la propia facción de los Berserker, porque mi intención era aliarme con ellos y pertenecer a esa facción. Y estoy viendo, macho, que joder, este tío se supone que este tipo de habilidades no debería enseñarlas, ni esta, ni esta, ni esta. Aumenta el daño infligido por un ataque especial con cada subida de nivel. Pero vamos, creo que me da la sensación de que no voy a poder instruirme en nada porque no voy a tener el nivel suficiente, macho, para poder... O más que nivel, los atributos necesarios para poder desbloquear algo. Energía. Me han pedido que robe detector de movimiento. Vale. Marcar en el mapa. Y esto estaría... aquí. Pero es que me gustaría salir de aquí con un poquito más de armadura, la verdad. Supongo que tiene que haber algún vendedor más, pero claro, tengo que encontrarlo.
Esto es una casa normal y corriente. But what can be done that the warlords haven't done already? Come with me. I need someone to watch my back when I go look. Vamos a hacer un guardado. Porque no sé cómo va a salir esto. Pues no sé ni siquiera si este sería el buen sitio para poder... Y veis, aquí es donde funciona lo que os digo de la verticalidad. Vale, me imagino que los guardias están ahí fuera. Y aquí podría... Estoy viendo ahí algo. Pero no creo que eso es... que eso sean los guardias, porque eso es algo robótico. Y se supone que esto estaría en contra de esta gente. Tener guardias así sería una ironía. A ver, ¿qué tenemos aquí? Detector de movimiento. Cogemos esto. Chatarra metálica. Cogemos. Pepita de azufre. Cogemos. Vamos a aprovechar. Para coger varias cositas. Espero que no detecten como tal. Voy a coger todo lo que vamos. Espero que no detecten como tal lo que llevamos en el inventario. Porque hay algunos juegos que sí como que detectan cuando te llevas cosas que no debieras llevar. Vamos a hacer una cosa, vamos a guardar aquí que todavía no tenemos ninguna aliada. Porque me voy a acercar a eso. Que no sé. Yo digo, como sea el guardia, sería bastante irónico, ¿sabes? Analyzing. System error. Creo que este es el Assistance personaje. needed. You four? What are you doing here? You were supposed to have remained with me. Why did you leave the crash site? Survivor Protocol 7. Commander presumed dead. U4 unit attempted return to repair station. Do I look dead to you? Assessing. I calculate the odds of my commanding unit remaining alive are 5.2%. Failure of your mission will lead to execution. Yeah? Well, they tried that, and they failed. You're lucky you haven't been dismantled for your ELEX. Are you able to come with me? System error. Failure of... System error. Identify system error. Analyzing. Minor damage to primary systems. Defense system and weapons are offline. Primary control system impaired. Can you repair yourself?
Yeah, that would be too easy. What do you need to complete repairs? This location isn't safe. Identifying. Nearest automated repair station is in North Abessa. Then go. But you four, you are not to report on my status. If asked about me, state that I died in the crash. I will meet you at the repair station in Abessa. El pibe se va a pirar delante de... del guardia y el guardia no va a hacer nada. Cositas del juego, ¿no? Vale, vamos a terminar de sacar esta zona. De esto yo no me acordaba, macho. La verdad sea dicha. No sé si es que desde que jugué han metido alguna actualización y han añadido algunas mecánicas que no tenía el juego antes. O simplemente es que no llegué a hacer estas cosas. Porque reconozco que cuando empecé a jugar al juego este, no es que sea un experto ahora en juegos de rol, ni mucho menos. Pero sí que digamos que estaba más verde porque estaba empezando a tener mis primeras andanzas. De hecho, este juego me resultó un poco complicado porque ya os digo que la interfaz que tiene no es una interfaz muy amigable. Es un juego con una jugabilidad lenta, peculiar, que hay que tener unos conceptos muy claros de lo que quieres hacer y de las cosas que se necesitan para el personaje que te quieras hacer. Y creo, solo creo, porque no voy a darme la sara de listillo, que tengo los suficientes conocimientos en juegos de rol como para poder saber más o menos qué es lo que quiero o cómo puedo llegar a los objetivos que quiero. Vale, para este salto vamos a necesitar toda la potencia del propulsor. Y aquí ahora lo que hacemos... Quit messing around with that gizmo, will you? Vale, este... Ragnar. Vamos a mirar una cosa. No, aquí. Opciones, teclado de ratón. Esto. Para que si yo hago así, corre automáticamente, y si le doy otra vez deja de correr. Así me resulta más cómodo y no tengo que estar constantemente pulsando el shift para correr. I can't leave. Storms. Pero digo que es que me gustaría encontrar algún comerciante para intentar conseguir una pechera. I have the movement detector you wanted. Excellent work. Now my men stand a chance of seeing danger before they walk into it. Tell Cinder she can count on the support of the Hammer Clan. I will tell the men to be ready.
Vale, hemos subido de nivel, así que por lo cual... You know technology is forbidden by Nos law here. venimos aquí... Tenemos 20 puntacos. A ver. Instrúyeme, que quiero saber. Armas a distancia. Aumenta el daño de las armas a distancia con cada nivel. Destreza e inteligencia. Daño cuerpo a cuerpo también podría ser interesante. Inteligencia necesito 5 y 5. Vale, solo tendría que gastar 10 puntos. 5 en destreza, 5 en inteligencia. Serían 10. Y aquí serían 7 puntos. 7 puntos. Vale, a ver. Inteligencia hemos dicho 5 puntos. En destreza otros 5. Vale. Aquí habíamos dicho... Estábamos 25. Aplicar. Compresión tenemos que mejorar. En el próximo nivel tenemos que mejorar la compresión. Vale, instrúyeme. Sure. En esto nos van a faltar, pues mira, más puntos de lo que yo pensaba. Así que vamos... No jodas, tío. Me he confundido, tío. Ah, qué tonto, chaval. Fastidies, tío. You know technology is forbidden by law here. Eran 25, tío. Guau, chavales, qué cagada he tenido aquí. No me da cuenta. Aquí tenía que gastar 10 puntos, no 5. Qué cagada más tonta, macho. Pues nada. Qué cagadota. Vale, pues llevamos ya una hora, así que señores, vamos a dejar el capítulo por aquí. Espero que os haya gustado el gameplay de hoy. Darle a like si os gustó, que siempre se agradece. Y perdonar que este gameplay haya sido en este sentido tan aburrido, sin combate, sin nada. Más bien todo conversaciones y movimientos para acá y para allá. Pero es que tengo que hacerlo y es que el juego es así. Yo creo que en el próximo gameplay posiblemente ya saldremos un poquito y tendremos algo más de acción y exploración del mundo abierto. Pero lo iremos viendo, ¿vale? Así que nada, nos vemos en la próxima. Chao.